الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلوات الله وسلامه على رسوله الكريم وحبيبه العظيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا وأصل وجودنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmatnya kepada kita sehingga dapatlah kita berhadir di dalam majlis kita ini untuk menuntut ilmu agama dengan niat mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Halaman 5 baris ke-5. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih kita membicarakan tentang rukun iman ke-6. Ini rukun iman yang ke-6, rukun iman yang terakhir, yaitu percaya akan untung baik, takdir baik maksudnya, dan jahat, artinya takdir jahat daripada Allah Ta'ala. Jadi ada nang baik, ada nang kada baik, itu kita berkeyakinan itu datang daripada Allah Ta'ala juga nang mentakdirakan. Artinya menyungguhkan, meyakinakan dengan hati bahwasanya segala kebajikan dan segala kejahatan daripada iman contohnya, dan taat dan kufur, kufur itu ya kekafiran, dan maksiat dan sehat dan sakit dan hidup dan mati, semuanya sudah dijadikan Allah Ta'ala pada azal. Pada azal itu pada ilmu Allah yang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Artinya kita percaya atau meyakini seyakin-yakinnya bahwasanya apabila seorang itu beriman, itu memang takdir Tuhan nya beriman. Orang itu berbuat taat, takdir Tuhan. Ada juga orang itu kafir, ada beriman, Tuhan juga hakikatnya menghendaki, takdir Tuhan juga. Orang itu berbuat maksiat, itu takdir Tuhan juga hakikatnya. Orang itu sehat, sakit, hidup, mati, Tuhan juga mentakdirkan sudah. Nah, maka sekalian kebajikan itu kebaikan dengan ditakdirkan Allah Ta'ala. Jadi nang kebaikan itu memang sudah ditakdirkan Tuhan. Contoh kayak kita kan berada di tempat kebaikan, di dalam majlis kebaikan ini sudah ditakdirkan Tuhan. Dan hukumnya sudah ditakdirkan Tuhan juga, dan kehendaknya dan suruhnya dan keridhaannya. Nah, jadi itu kita disuruh berada di tempat-tempat kebaikan
disuruh kita mencari keridhaan Allah Ta'ala di tempat-tempat kebaikan. Dan segala kejahatan pulang itu dengan ditakdirkan Allah Ta'ala juga. Nah, misalnya ada orang bermaksiat di tempat-tempat maksiat, itu hakikatnya kita memandang itu ditakdirkan Tuhan juga. Pada azal, pada ilmu Allah. Nah, dan dengan kehendaknya itu kehendak Tuhan juga nyabagana di tempat atau mengganggu maksiat. Nah, sini. Tetapi tiada dengan disuruhnya, tapi kita maksiat itu kada disuruh Tuhan. Jujur aja maksiat itu Tuhan yang mentakdirkan, cuman kita disuruh menjauhi. Dan kita diberi akal untuk memilah dan memilih. Nah, tetapi tiada dengan disuruhnya. Artinya Tuhan kada menyuruh berbuat maksiat. Dan tiada keridhaannya orang maksiat itu kada diridhai Tuhan. Walaupun hakikatnya pandangan hakikat itu takdir Tuhan, tapi cuma Tuhan kadang meridhai. Nah, artinya kita jangan menggawi maksiat. Dan tiada kebajikannya, artinya kada ada kebaikan kalau di tempat-tempat maksiat itu. Walaupun itu takdir Tuhan, tetapi ditegahkan. Tetapi di sini dijauhi, ditegahkan tuh ditinggalkan, dijauhi. Atau kita melihat kemungkaran, kita tegah, kita halang, kita tegah kita tangati orang untuk berbuat maksiat, walaupun maksiat itu hakikatnya Tuhan juga nang maulah. Tapi itu mengandung hikmah lah, mengandung hikmah. Artinya tuh amun orang taat berataan geus apa neraka kena kosong aja neraka, sedangkan Tuhan menciptakan neraka itu gasan orang-orang yang maksiat, gasan orang-orang yang kada beriman. Jadi Tuhan menciptakan surga, menciptakan neraka itu untuk dibuati oleh orang-orang yang berhak masuk surga dan berhak masuk neraka. Nah, lawan juga Tuhan ini menciptakan maksiat hakikatnya supaya ada orang yang bertaubat. Amunnya kada maksiat, kada kisahnya taubat. Kada kisahnya Maha Pengampun. Nah, jadi dengan adanya maksiat diciptakan Tuhan, dengan adanya dosa diciptakan Tuhan, maka orang yang menggawe maksiat, menggawe dosa itu ada kisahnya menjadi orang yang bertaubat, ada kisahnya Tuhan Maha Pengampun. Nah, gitu. Bermula segala yang jadi di dalam alam ini, alam semesta nih, pokoknya nang selain Allah Ta'ala disebut dengan alam lah. Nah, segala yang jadi di dalam alam ini, segala perbuatan Allah Ta'ala juga. Nah, jadi kita meyakini apa yang terjadi dalam semesta ini ulahan Tuhan, gawian Tuhan. Tuhan yang memperbuat, Tuhan yang melakukan, Tuhan yang menjadikan. Nah, yang menjadikan daripada tiada kepada ada. Asalnya kan ada alam semesta nih, lalu ada. Berarti alam semesta nih baharu, artinya baharu itu barang baru. Arti baharu itu barang baru, asalnya kan ada lalu ada. Artinya kada kodim. Kada kodim tapi baharu. Nah, itu keyakinan kita lah. Termasuk Nur Muhammad pun baharu juga, barang baru bahasa kitanya. Asalnya kan ada lalu ada. Nah, gitu. Dan segala manusia mengusahakannya. Kita ini disuruh berusaha. Maksud berusaha ini beramal. Beramal. Artinya bila kita beramal ini beramal soleh lah. Bila kita beramal soleh, lalu Tuhan kita memandang kepada usaha kita, lalu situ Tuhan kita merahmati kita, lalu memasukkan kita ke dalam surga. Cuman kita masuk surga itulah bukan karena usaha kita, tapi karena rahmat Tuhan, kebaikan Tuhan. Tapi kita tetap disuruh berusaha. Disuruh berusaha. Maksud berusaha ini berusaha beramal soleh, beriman,
mengusahai supaya kita beriman dan beramal saleh. Nah, dan segala manusia mengusahakannya dan melakukannya. Nah, karena bagi segala manusia ikhtiar itu usaha. Karena kita ini disuruh berusaha pada mengusahakan pada barang perbuatan. Artinya kita memperbuat amal saleh. Nah, maka barang siapa mengusahakan yang baik, dia beramal saleh, dibalas dengan baik, artinya dibalas dengan surga kita. Nah, dan barang siapa mengusahakan yang jahat, contoh maksiat, dibalas dengan jahat juga, artinya dibalas dengan masuk neraka atau disiksa. Nah, kita. Cumanlah yang kita perlu ketahui, Tuhan memasukkan orang yang beriman ke surga itu kada wajib bagi Tuhan. Terserah Tuhan. Dan Tuhan memasukkan orang yang maksiat atau orang kafir ke dalam neraka itu kada wajib juga bagi Tuhan. Terserah Tuhan deh. Cuma namanya Tuhan adil lah. Tuhan adil dimasukkan yang beriman ke surga, yang maksiat ke neraka. Seandainya tak paling nih, Tuhan memasukkan orang yang beriman ke neraka, orang yang maksiat ke surga, itu harus saja bagi Tuhan. Karena kada wajib tadi masukkan orang beriman ke surga, saja dipaling Tuhan lah. Orang yang beriman ke neraka, yang maksiat ke surga, itu harus bagi Tuhan. Tasarah Tuhan bahasa kitanya. Dan kadada boleh diantara makhluknya nang memprotes. Nang kayak kita juga lah, isi rumah kita seorang, terserah kita hendak kompor itu di dapur kah, di ruang tamu, kampung kita juga kada ada berhak ada orang lain memprotes rumah kita, dapur kita, kompor kita, terserah kita hendak menata, terserah kita. Nah kayak itu juga Allah Ta'ala ampun alam semesta nih, manusia ini ampun Allah Ta'ala juga, surga neraka ampun Allah Ta'ala. Seandainya dipaling Tuhan, orang yang beriman masuk neraka, orang yang kafir masuk surga, itu terserah Tuhan Tuhan kada zalim. Harus saja bagi Tuhan. Nah tapi Tuhan maha adil lah, Tuhan maha adil. Insya Allah kada terpaling lah. Tuhan maha adil, orang beriman masuk surga, orang yang kafir masuk neraka. Gitu. Cuman kada wajib tadi memasukkan orang beriman ke surga. Artinya nang digawi Tuhan tuh tidak ada tekanan dari orang lain, tidak ada suruhan dari orang lain. Lain kayak manusia nih kan disuruh mengerjakan sesuatu, disuruh orang bang yang mau kada disuruh aku ngalih ya. Nah, Tuhan kan kayak itu. Tuhan hendak maulan apakah, hendak memperbuat apakah, itu tanpa tekanan dari orang lain, tanpa suruhan, tanpa ancaman. Orang tua ini tanpa intimidasi kah? Terserah Tuhan. Maka barang siapa berkata atau meyakini dalam hatilah, tiada bagi segala manusia usaha ujar manusia ini biar kada usah beramal salihin jarnya nih pandir dan ikhtiar. Ulangi nah. Dan barang siapa berkata tiada bagi segala manusia usaha dan ikhtiar sekali-kali, maka perkataan itu nah, iaitulah iblis. Itu ya etikat iblis. Jadi ada orang nih pandir manusia ini jadi biar kada usah sembahyang ya. Biar kada usah berusaha beramal salih. Ini masuk surga itu surga sudah, neraka itu neraka sudah. Biar kada usah beramalnya. Itu orang sudah beretikat sebagaimana etikat iblis. Itu etikat yang sesat, menyesatkan. Kalau kita kada bahas sembayangan lagi, kita ini sudah takdir itu surga neraka aja. Jadi kada sembayang kada apa juga aja. Nah itu sesat, menyesatkan atau itu iblis ya sudah. Maksud iblis itu etikat apa yang dibawa oleh iblis untuk menyesatkan manusia nih. Berlindunglah kita kepada Allah Ta'ala ya sudah, berlindung kita daripada etikat iblis ini toh.
Ini biasanya tuh orang-orang nang koler beramal benar ya Bapak kayak itulah. Orang koler sembahyang lalu ada ajaran-ajaran kayak itu lah cocok lawan hawa nafsunya lo diompatinya cocok bener aja aneh aja. Kada sembayangan lagi desa-desa koler berdulu juga sembayang. Nah, lalu diompatinya. Nah, Nabi kita aja sidin beribadah benar sidin, sembahyang benar sidin. Berlindunglah kita kepada Allah Ta'ala kiranya kita daripada yang demikian itu. Jadi bila ada yang membawai kada beramal lagi, kada usah berzikir lagi, kada usah bersalawat, kada usah, pokoknya bila surga enak. Karena itu ketahui itu adalah ajaran iblis. Ajaran iblis. Manusia orang aja berarti manusia iblis yang berbentuk manusia itu. Bermula ketahui olehmu pula bahwa segala alam ini pokoknya alam semesta nih. Pokoknya apa yang selain Allah disebut dengan alam. Daripada 7 petala langit, 7 lapis langit, dan petala bumi, 7 lapis bumi. Dan isi keduanya, ya kita nih antara langit dan bumi nih, kita nih isi antara langit dan bumi nih. Itu baharu. Nah, baharu lah. Kada qadim tuh. Nang qadim itu satu ya Allah Taala nang qadim. Nang kada bepermulaan dah Allah Taala ya. Arti qadim itu kada bepermulaan. Tidak awalnya. Selain Allah Taala daripada 7 lapis langit, 7 lapis bumi dan di antara keduanya itu ada pemulaannya, ada awalnya disebut dengan baharu. Baharu itu barang baru. Asalnya kan ada lalu ada. Nah itu termasuk Nur Muhammad SAW itu baharu juga atau barang baru juga. Dijadikan Allah Ta'ala daripada tiada, asalnya kan ada kepada ada. Asalnya kan ada lalu ada. Nah itu keyakinan kita lah, keyakinan kita. Jadi bila ada orang bapandir bahwasanya ada nang qadim selain Allah yaitu Nur Muhammad, ya itu sesat menyesatkan itu. Jangan diompati, jangan diikuti. Itu pengajian sesat bila memadahkan ada nang qadim selain Allah Ta'ala. Apakah lagi Muhammad ya Allah Ta'ala, oleh Allah Ta'ala ya Muhammad, mau kayak berasukan itu. Nah itu sesat menyesatkan juga. Kina ujung-ujungnya ya kada sembahyang lagi. Muhammad itu ya Allah ya, Allah Ta'ala ya Muhammad ya. Pada diri kita ini ada Muhammad ya. Ya timbul kina ujungnya takui aku Allah. Kalau kada sembahyang lagi ya. Nah apa ya sembahyang seorang juga Tuhannya, siapa lagi yang disembah aja. Nah dasar goler juga sembahyang. Maka tiada qadim melainkan Allah Ta'ala. Nah ya Allah, nang qadim itu Allah Ta'ala aja sidin. Maka tiada qadim melainkan Allah Ta'ala. Dan segala sifatnya sifat Allah Ta'ala qadim juga. Dan zatnya zat Allah Ta'ala kok qadim juga. Arti qadim itu kada berpermulaan. Adanya Allah Ta'ala itu kada berpermulaan. Namun kita kan ada pemulaannya. Asalnya kada ada lalu ada. Allah Ta'ala kada macam itu. Sifatnya qadim juga, zatnya qadim juga. Nah itu keyakinan kita lah. Maka barang siapa berkata atau meyakini dalam hati ada qadim lain daripada Allah Ta'ala, adanya ada qadim selain daripada Allah Ta'ala, siapa? Nur Muhammad qadim juga. Nah, dan segala sifatnya ada qadim selain sifat Allah ya. Atau berkata ia wujud makhluk itu wujud Allah. Nah ya tak akui diri wujud makhluk ya wujud Allah Ta'ala ya. Artinya kita nih ya Allah Ta'ala ya. Nah atau Muhammad atau manusia itu sifat Allah Ta'ala ijar. Muhammad itu sifat Allah Ta'ala ya. Atau manusia itu sifat Allah Ta'ala ya. Atau dia berkata alam ini keluar daripada zat Allah Ta'ala ujar. Dipadahakannya alam semesta ini asalnya daripada zat Tuhan. Padahal zat Tuhan itu ada berbentuk, ada berikong, ada berupa. Dipadahakannya Allah Ta'ala itu modelnya model kayak himpilan daripada alam nih ujar.
maka jadi orang itu jadi kafir. Nah, kafir artinya murtad. Amun ini Islam toh. Bepandir kayak itu meyakini itu jadi murtad. Bila ada orang yang berkata ada qadim selain zat Allah, selain sifat Allah, itu murtad. Bila ada berkata wujud makhluk itu wujud Allah, murtad. Bila ada yang mengatakan Nabi Muhammad itu sifat Allah, murtad. Manusia itu sifat Allah, murtad. Nah, atau ke alam ini asalnya daripada zat Allah, murtad juga. Nah, ada kitabnya nih, jelas saja nih kitabnya. Karangan anak daripada itu kelampaian. Karena mungkin sih ini mengajarkan yang sesat. Ini sudah masyhur kitab ini. Dibaca di mana-mana. Maka orang itu jadi kafir. Nah, kekal di dalam api neraka. Nih bang, bahayanya lah bila kita umpat-umpat mengaji pengajian sesat. Pengajian sesat ini maksudnya menjadikan etikat kita nih rusak. Itu bisa mati kafir, kekal di neraka. Amun orang tuh belajar fikih misalnya tak salah misalnya masalah fikih, itu belum lagi murtad. Belum lagi murtad. Nah, beda pendapat masalah nang fikih, tapi kalau masalah tauhid etikat ini bahaya nih. Tergelincir sedikit aja bisa kafir, kekal di dalam api neraka. Inilah daripada pertamanya, huruf fa atau titiknya hilang titik. Inilah daripada pertamanya, sini hilang bang titiknya, nah tahu di kitab setelah. Inilah daripada pertamanya datang kepada kesudah-sudahannya i'tiqad Islam yang sebenar-benarnya, yaitu ahlus sunnah wal jamaah yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Allah Ta'ala. Nah, jadi nang di dalam kitab ini nang dibawa Nabi kita, nang diajarkan kepada para sahabat mengajarkan kepada para tabiin. Nah, nang di dalam kitab sini lah i'tiqad ahlus sunnah wal jamaah itu. Nah, daripada Allah Ta'ala. Maka barang siapa menyungguhkan, meyakini dengan hatinya daripada i'tiqad ini, maka yaitulah menjadi Islam sebenar-benarnya. Nah, jadi kita yakinilah bahwasanya nang di dalam kitab ini nih, nang kita baca, kita pelajari nih, kada qadim kecuali zat Allah, kecuali sifat Allah, kecuali Allah Subhanahu nang qadim nang lainnya baru supaya kita dipadahkan Islam nang sebenar-benarnya. Lagi mukmin tuh beriman pulang. Jadi orang Islam lah tapi kada beriman. Ya KTP-nya Islam, tapi gara-gara mengaji ilmu sasat tadi, ilmu buku tadi. Lalu kafir kada beriman Nah, jadi kita nih hendak kada sekedar nang KTP itu Islam, desa bujur Islam beriman gitu nih. Karena etikat kita bujur harus sunnah jamaah daripada umat Nabi Muhammad SAW. Jadi diakui Nabi ya sebagai umat karena etikatnya bujur. Etikat itu keyakinan dalam hati bujur masalah tauhid. Dan beroleh syafaat Nabi. Nah, dapat syafaat Nabi kena di akhirat. Amun etikat bujur, amun etikat nang bina kada bujur, bisa kada diakui Nabi, bisa kada dapat syafaat Nabi, dan beroleh syafaat Nabi dan kekal di dalam surga. Nah, mendapat syafaat Nabi ini kekal di dalam surga. Yang mana dalam surga? Dan beroleh kebajikan dunia akhirat, dapat kebaikan dunia akhirat, di dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah. Di dunia hasanah dapat kebaikan, di akhirat dapat kebaikan juga. Nah, itu yang kita cari lah. Walhamdulillahirabbil alamin yasidin. Tamamlah, tamam itu tamatlah. Tamam itu sempurna. Tamamlah kitab Ma'ariful Iman. Jadi kitab ini bicara masalah tauhid nih. Namanya yang kita baca nih kitab Ma'ariful Iman, cuma tidak dibuat lawan kitab perukuran. Tamamlah kitab Ma'ariful Iman. Ta'lib itu susunan. Ta'lib susunan Afkarul ibadi,
sepakir-pakir hamba ilallah kepada Allah. Nah, sidin mengaku pakir paling pakir hamba kepada Allah. Pakir itu kan orang berhajat kepada Allah Ta'ala. Rabbihil Latif, Allah Ta'ala Tuhannya yang maha lembut. Rabbihil Latif, Tuhannya yang maha lembut. Allah Ta'ala Tuhan yang maha lembut. Siapa ngaran sidin yang menyusun kitab Ma'ariful Ma'arif Asy-Syarif. Asy-Syarif itu Habib bahasa kitanya. Kalau di daerah daerah Pontianak kah Syarif, atau di daerah Mekah kah Syarif ya Allah Syarif. Kalau di daerah kita ini Habib. Nah, As-Sayyid, nah ya Sayyid Alawi atau Alawi bin Abi Bakar Al-Husain keturunan Sayyidina Husain. Habib bahasa kitanya keturunan Rasulullah, keturunan cucu Rasulullah Sayyidina Husain. Asy-Syafi'i, sini ini mazhab Imam Syafi'i di segi ilmu fikih. Ghafarallahu lahu, semoga Allah Ta'ala mengampuni baginya. Amin. Nah, ini sudah selesai bicara tentang masalah rukun iman nih. Rukun iman ada 6 ya Allah. Nah, alhamdulillah kita sudah belajar rukun iman. Nah, jadi tinggal kita yakini aja, kita jaga keimanan kita yakini yang kita pelajari ini sampai mati. Jangan goyah sedikit pun, walaupun ada godaan-godaan di sekeliling kita menggoda supaya goyah, jangan goyah. Nah, kemudian kita masuk ini masalah fikih pulang, masa perukunan, rukun sembahyang, rukun wudu lah. Nah, paslon, ini suatu pasal. Pasal ini, ini satu pasal pada menyatakan hukum air. Airnya ya banyu. Ini kisah hendak orang hendak wudu, hendak mandi wajib, tapi istinja nih. Perlu tahu tentang air nih, walaupun sudah kita baca masalah air. Cuman waktu itu kan belum berkitab. Nah, ini berkitab sebagian. Pada menyatakan hukum air, ketahui olehmu hai talib, orang yang menuntut ilmu, bahwasanya tiada sah mengambil air sembahyang, maksudnya kada sah wudu, air sembahyang itu wudu. Tiada sah mengambil air sembahyang dan mandi janabat, mandi junub artinya kada sah juga mandi junub dan menghilangkan najis, melainkan dengan air mutlak. Air mutlak tuh air yang semata-mata air lah. Contohnya kayak ini air mutlak nih lah. Air mutlak artinya inya suci, baik airnya suci dan kawa mensucikan tuh kawa gasan wudu, mandi wajib dan menghilangkan najis. Kalau ini kada air mutlak nih. Ini kada air mutlak nih, suci tapi tidak bisa dipakai gasan wudu, mandi wajib dan menghilangkan najis beristinja. Kada kawa gasan minum aja gini. Ini suci cuma tidak mensucikan, artinya kadang gasan wudu. Jadi nang wudu itulah banyu mutlak ya. Kadang dengan banyu kopi, banyu satrop, banyu jus, termasuk banyu niur. Banyu niur itu kada sah gasan wudu, mandi wajib. Misalnya kehabisan banyu di perumahan, ketika niur 15 biji, balahi gasan wudu kada sah. Karena air mutlak itu baik datang dari langit hujan atau keluar daripada sumber bumi. Adapun nang banyu niur itu kada datang dari langit, kada keluar daripada bumi. Banyu niur itu atau ini ada di hutan-hutan tuh akar pohon, akar bergantung. Kita tebas akar pohon, aja mencurat banyu. Itu kada, walaupun banyunya seperti ini, itu bukan air mutlak juga. Kada kawa gasan wudu mandi wajib. Karena inya bukan datang dari atas langit, bukan dari bumi. Di dalam pohon.
yakni arti air mutlak lah, yakni air yang suci lagi menyucikan dirinya tuh suci dan kawa mensucikan orang, maksudnya gasan wudu orang, gasan mandi wajib, menghilangkan najis. Maka air itu, maksudnya air mutlak nih lah, terbagi kepada 4 bahagi. Bukan ini bukan air mutlak lah, air dulu namanya lah, bukan air mutlak. Maka air itu bukan air mutlak, terbagi kepada 4 bahagi. Pertama namanya air mutlak, yang kayak ini air mutlak lah. Air semata-mata air mutlak ini air yang ada kaitannya. Itu kan air susu ada kaitannya, air kopi ada namanya tuh berkait dengan yang lain. Kedua ada namanya air makruh. Air makruh gini kawajiban gasan wudu mandi wajib, cuman makruh memakainya. Nah. Ketiga air mustakmal. Nah air mustakmal ini kada awam, cuman gasan minum wajib. Air mustakmal cuman gasan mandi wajib, apalagi wudu, menghilangkan najis itu kada awam. Air mustakmal itu kada awam. Nah. Keempat air mutanajis sebenarnya. Air mutanajis ini air nang karena najis. Ini air, misalnya air yang kurang daripada 2 kulah. 2 kulah itulah 216 liter. Contohnya yang dalam gayung lalu kita buat teh cacak. Mencongkong teh cacaknya ada. Itu banyu itu najis. Kada kawa ke sana wudu, mandi wajib, buangin najis, kena menajis walaupun kada berubah warnanya, kada berubah, dicium banyunya kada ada bau teh cacak, ada teh cacak mencongkong gitu. Dirasai kada ada rasa teh cacak, tapi airnya kurang daripada 2 kulah, itu air najis. Najis itu buang aja. Kau aja gasan menyiram kambang atau gasan minumi kucingnya, kada apa aja bang kucing memang minum najis. Tapi jangan disimburakan ke lantai lah. Contoh disimburakan dicipuyakan ke betis. Dicipuyakan ke betis, kayaknya naik ke rumah, betisnya benajisam. Pas berjejak di mana? Di hambal, di karpet, di sajadah, benajisam. Nah, ini ada juga sebagian rumah-rumah itu apa namanya? Ada kalau nang aliran banyu hujan tah. Pipanya ada nang di ujung rumah kayak itu, di ujung ada nang kabawak ini pipanya kenal di anda ke bak biasanya. Nah bak itu bekas cat kah? Kalau nang gayung bekas cat kah atau apakah? Itu kan sedikit aja banyu tuh, kada sampai 2 kulah kalau tuh. Maka di aliran pipa itu teh cacak, situ ada teh tikus itu. Pas hujan mengalir air banyu hujan situ lewat situ. Atau buatan di banyu di dalam gayung terus itu ada teh cacak. Itu benajis sebenarnya tuh, kalau banyu hujan itu bercampur dengan najis walaupun sebiji aja teh tikusnya atau teh cacaknya. Pas ada nang hendak naik ke rumah, batis rigat nih bekas hujan, bacipoy batis ke situ, padahal najis dah dianuakan ke batis, naik ke rumah bajajak nang basah tadi di mana? Nah, benajisan amunnya wadahnya kenal sampai 2 kulah ada bapak 216 216 liter. Amunnya 216 liter. Amunnya ada najis asal kada berubah aja sifatnya suci. Walaupun kemasukan najis ya karena 216 liter dianggap banyak. Amun kurang daripada 216 liter itu kemasukan tahi cecak tahi itu walaupun kada berubah itu najis. Najis. Itu namanya sama ya tadi yang mencelomori dengan najis batis. Nah, betul dibawa sembahyang misalnya ya Allah. Nah, itu tabawan najis sembahyang kan sah. Pada sah. Nah, jadi ibaratnya tuh
Amunnya ada najisnya itu biar dibalik aja banyunya. Mun ada tahi cacaknya atau tahi tikusnya biar dibalik aja banyunya, jangan dipakai atau kesan menyiram kambang aja kak. Nyiram bunga itu. Jangan dicipuyakan ke betis lo pena bawa najis ke dalam rumah. Ya itu jejak-jejak nang pasahapan. Keempat tadi air mutanajis sebenarnya. Maka air yang saya mutlak pulang. Maka air yang mutlak itu 7 bagai. Pertama air hujan. Nah, banyu hujan itu kan datang dari langit lah. Kan air mutlak tadi ada kalanya datang dari langit atau keluar daripada bumi. Air hujan. Nah, cuman tadi air hujan lah saya jangan. Tadi air hujan nyojar nang lewat pipa tadi, iya tadi tapi kalau buatan tahi cacak jadi najis saya. Tapi amun kadeda buatan tahi cacak, kadeda buatan najis, kawa kesan wudu kesan mandi wajib banyu hujan dok. Nah air hujan tuh asalnya suci, asal jangan kebuatan tahi cacak, najis lainnya lah air hujan. Kedua air embun, menakun mengumpulkan. Oh, pagi-pagi saung gayung di padang tagah. Kolehan di bang sagayung ya bu yo. Ada dia menghakon mengumpulkan air embun. Air embun itu suci menyucikan juga dianggap air mutlak ya. Mun tak kumpul kawasan wudu. Ketiga air beku. Air beku itu air es. Air beku itu air es. Cuman air beku itu lah kada kawa bang nang berupa es itu dulu diwuduakan dilanahkan dulu kayak orang kan di mana dia kutub mana itu orang bersalju tuh negaranya ada di atas di mana-mana aja di atas atap nih kumpulan saljunya mau hendak menampung ambil saljunya apa itu tanggal di atas kompor supaya melanahkan betul bawa pas sudah lanah awal kesan wudu mandi wajib. Itu menangnya berupa nang es tuh karena awal dulu ya ulah. Beku, air beku. Maksudnya apabila sudah lanah, sudah jadi banyu, nah air beku. Itu kan salju itu kan dari atas ya ulah. Keempat air laut. Nah walaupun masin itu ada apa? Suci menyucikan air laut itu. Kelima air sungai. Nah air sungai gitu nih. Walaupun karuh kayak apa tuh kopi mik, nah itu suci menyucikan juga. Sama apa itu? Air sungai, sungai. Karena ibaratnya tuh karuhnya nih itu kalau dipisah. Coba tandakakan banyu sungai yang karuh tuh, itu pisah antara karuhnya dengan airnya kawa. Jadi tapi kalau banyu satrok lah banyu susu ini sudah menyatu dah menyatu karena kota bisa biar ditandakan kayak apa biarlah tetapi warnanya gitu tuh kan kerawa gasan wudu. Nah, tapi kalau kayak air sungai itu kan karuh berubah aja warnanya aja tapi kalau terpisahnya ditandakan terpisah antara karuhnya itu disebut dengan air mutlak juga boleh juga tak masuklah banyu pohomaan lah boleh juga udah pakai banyu pohomaan kan pohomaan tuh luas juga tuh artinya banyak banget banyunya tuh walaupun ada bau-bau itu kan apa kan di pohomaan tuh ada bau bekas nang apa tuh kumpai buruk lah bangai ya itu ada apa pinakalat ada apa nih ada apa banyu pohomaan tuh udah pakai banyu pohomaan ada apa. Pertama air hujan sudah tadi lah. Air sungai, air sumur. Nah air sumur. Keenam air sumur. Boleh juga kesan wudu. Ketujuh air telaga. Telaganya apa? Danau lah. Iya, danau. Artinya tegana pada sumur nih. Atau misalnya banyu nang ada orang tambang batu bara tuh.
pina mengawah. Nah itu anggaplah itu danau boleh aja sih tak bodoh di situ. Mandi wajib sih tak. Nah, demikian lagi air paluh yang diambil daripada air suci menyucikan, bukan air paluh kita lah. Nih air paluh nih maksudnya gini. Kita telah di dalam gayung misalnya menampung banyu, lalu kita tutupi, kita malah makan, kita buka tutupnya, ada ditutupnya tuh, ada paluh-paluhnya. Nah itu asalkan airnya nang di dalam itu air suci menyucikan, itu dianggap air suci menyucikan juga nang paluhnya tuh. Air paluh yang diambil daripada air yang suci menyucikan. Nah, iya mutlak juga hukumnya. Nah, air paluh yang diambil daripada air yang suci menyucikan. Iya mutlak juga hukumnya. Berarti kalau air paluh daripada banyu suci tapi tidak menyucikan, itu tidak dianggap air mutlak. Contohnya kayak ini kan suci jeneh. Suci tapi tidak menyucikan. Misalnya ulah kopi sedrum misalnya ditutupi atasnya, karena kopi ini panas kan ditutupi. Ada alkohol paluhnya di atas tutupnya tuh. Nah, itu kadang suci menyucikan. Kenapa? Karena nang asalnya nang kopi itu kan suci aja tapi kadang menyucikan. Nah, kadang hawa itu paluh kopi, paluh susu, lain paluh susu ginilah. Air mutlak juga hukumnya. Maka ya sudah. Terkadang air mutlak itu berubah rasanya, bisa berubah rasanya, atau baunya bisa juga berubah baunya, atau warnanya berubah dengan salah suatu daripada 3 sebab. Sebab yang pertama apa? Sebab mukhalatah ini bercampur. Nah, artinya bercampur dengan benda yang suci yang tiada boleh. Maksud yang tiada boleh ini kadakawa. Tiada boleh ini kadakawa. Membedakan tuh ya, membedakan dan menceraikannya, kadakawa dipisah, menyatuinya daripada air. Nah, dan tiada masyakat tuh alih memeliharakan air itu daripadanya, yaitu seperti kumkuma tuh apa tuh kasumba, kumkuma tuh kasumba, dan kapur, dan banyu mani ini, dan buah kayu, dan ditilik, dilihat jika adalah ubahnya itu banyak, sekira-kira hilang daripadanya nama air mutlak, maka tiada dapat air itu menyucikan, hanya suci jua hukumnya. Nah jadi kayak ini, banyu misalnya nih kurang daripada 2 kolah, banyu mutlak kurang daripada 2 kolah, anggaplah seember. Lalu kemasukan benda itu kadang aja suci juga. Dan bendanya itu apabila masuk ke banyu itu dia menyatu. Artinya kadang lagi dipisah. Contohnya kayak kasumba itu lah, atau pewarna masukkan ke banyu. Lalunya menjadi satu kadang kau dipisah lagi. Nah, lihati dulu, inya berubah kada? Amunnya berubah, contoh kayak ini, seember itu dibuatin misalnya pewarna habangnya sebotol nggak bisa botol minyak harum gini, nah buat dalam ember itu. Soalnya habang bertaan itu berubah benar itu, menghilangkan nama air mutlak, maka air itu
kada kawa lagi yang gesan wudu mandi wajib kada kawa menyucikan tapi mau gesan minum kau aja artinya suci aja tapi kada kawa menyucikan. Nah kada kawa menyucikan contohnya kayak ini kan rasanya baju putih nih air mutlak tadi asalnya nih lalu dibuat susu satrop kalau nih minanya lalu menyatu aja nih ini kada kawa lagi dipisah nih. Nah banyu ini kada kawa lagi kesan wudu mandi wajib tapi kesan minum kau aja. Tak masuk kapur barus kan tadi nang berubah tuh bisa warnanya bisa baunya bisa rasanya. Kapur barus tuh baunya. Jadi baju seember buati kapur barus 2 biji kah Hah? 2 biji aduk kayak tapi nanya menyatu juga apalagi kapur barusnya dia betul dipecah aduk baunya ada bau kapur barus nah itu sudah berubah kada lagi menyucikan paling suci untuk dirinya aja tapi kada kau mensucikan kada kau kesan wudu mandi wajib yang najis karena berubah sifatnya salah satu sifatnya baunya berubah atau warnanya berubah atau rasanya berubah. Ini contoh rasanya berubah tuh ini banyu seember misalnya Allah pian buatin apa yo anggaplah piksin atau gula putih ya sekilo kan sekilo gini ya Allah nah aduk kayak rasa manis nah berubah sudah rasanya tuh kada lagi itu baju sembe tuh kesan wudu mandi wajib tuh kesan minum kau aja jadi nang berubah tuh bisa warnanya pewarna tadi kan kasumba bisa juga rasanya ya kayak gula tadi buati walaupun warnanya tetap putih rasanya kada berubah rasanya tapi maksudnya baunya kada berubah tapi rasanya rasa gula atau kayak kapur barus tadi putih aja bang ya dirasai kada dirasa apa tapi bau kapur barus kada kawa juga jadi membuangin najis itu harus pakai air mutlak juga harus air mutlak semata-mata air itu kada mengangkat kada menghilangkan najis. Jadi sini contohnya seperti kapur ya sini mani ya. Nah, tapi kalau kada berubah lah, kalau kada berubah contoh misalnya baju sember. Amun dibuatilah kasumbat di 3 titik aja nah. Atau setitik aja aduk kada berubah kalau tak. Artinya tetap aja putih banyunya. Kada ada rasanya berubah kada juga. Cium kada ada bau kasumbat. Kawan kesan wudu. Gasan mandi wajib. Contohnya kayak kapur barus tadi, misalnya kapur barusnya jangan dihancur, nang sebagiannya takut ke situ. Lalu kita walaupun kada diambil tinggal lemnya, cuman kada ada bau kapur barus, rasanya kada berubah juga, warnanya kada berubah juga. Kawat gasan mandi wajib. Jadi kita tilik tadi kan katanya dan ditilik jika adalah ubahnya itu banyak sekira-kira hilang daripadanya nama air mutlak maka tiada dapat air suci menyucikan hanya suci jua hukumnya amunnya perubahannya itu kada mempengaruhi air apa kau aja kesan wudu mandi wajib tapi kalau mempengaruhi air berubah sifatnya warnanya kah baunya kah atau rasanya kah apalagi sekati tiganya warnanya berubah rasanya sudah berubah baunya berubah nah itu nyata benar tuh air itu kada kawa lagi kesan wudu mandi wajib. Nah, jika ada ubahnya itu sedikit atau berubah ia dengan sesuatu yang jadi daripada air itu seperti kiambang, itu kiambang lain kembang. Maka air itu suci menyucikan juga. Kan ingat nah kimbang apa yuk? Jadi contoh tadilah jika ada ubahnya itu sedikit. Nah sehingga itu dulu. Jadi amunnya banyunya tuh
dibuat di benda itu berubahnya sedikit aja, artinya kada merubah nama air mutlak lah. Itu kawaja kesan wudu mandi wajib. Nah, atau berubah ia dengan sesuatu yang jadi daripada air itu. Ini maksudnya kalawasan sudah banyunya lah. Kalau dibuat itu kan istilah lah. Ini banyu air mutlak. Kita diamakan mungkin sampai setahun misalnya. Kan ada tuh belumut lah. Bau pina piu. Bau tagar. Itu kan Bapak. Jadi kiambang itu ibaratnya tuh kayak lumut. Kiambang tuh nang kayak lumut menjadikan air tuh bisa hijau. Cuman bukan gawian kita ini dengan sendirinya. Bisa kalau kayak itu bila kita kayak bak mandi kan misalnya ada pina belumut, tagar, sampai banyunya pun pina hijau. Baunya pun bau lawas itu nah. Maka air itu suci menyucikan juga kada apa-apa tak? Kada apa-apa. Banyu misalnya kelawasan di dalam tacau sampai 2 tahun baunya pina berubah, cuman berubahnya tuh karena alam tuh deh, karena lumut kan. Jadi kelawasan itu kan apa tuh? Kalau banyu musta'mal itu kan dipakai kisah angkat najis sementara aja menurutnya. Makanya misalnya yang begini banyu mutlak ada nih sama banyu suami nih. Ada nih banyu musta'mal aja pakai dong sama suami. Lalu kita waktu sembahyang kan dibasuh basah nih. Kan Bapak? Hari cuman kan imbah basuh itu kan anggapnya najis hilang bang. Tapi banyu musta'mal itu kan karena salawar apa tuh ada dihukumi najis lah. Kada ini kayak air musta'mal tuh kada najis. Bila karena pakaian kada Bapak. Ini nang air mutan najis itu bila karena pakaian itu tak bawa sembahyang kada sah. Nah, jadi ibaratnya banyu suci menyucikan kadada, banyu musta'mal dulu artinya cuma kena diasai pakai banyu mutlak kada apa-apa nih tak. Ibaratnya pahadangan kadada nih. Cuman kan kita nang istinja tuh kan hubungannya gasan kita wudu sembahyang bang kaitannya. Kan kita belum jual lagi bang sembahyang belum jual lagi pas saudara sembahyang kena diasai pakai banyu mutlak juga. Soalnya pakai amun banyu musta'mal kayaknya kada terangkat najis itu masih ada najis itu. Kada apa-apa nih tuh. Cuman kena harus diasai pakai banyu mutlak juga. Dari perjalanan misalnya ada teh Rio aja di sana. Ya bisa juga. Maksudnya di perjalanan tuh kami kah? Ini misalnya kan kita ada banyu mutlak. Nah, ini maksudnya kayak inilah. Maksud ulunton membuangi najis ini tuh bukan istinja lah. Membuangi najis itu maksudnya kayak ini. Ada najis di pelatar tuh nah. Menempel misalnya teh jajak atau teh ayam. Itu harus pakai banyu. Adapun kita beristinja itu boleh kada pakai banyu. Membuangi najisnya. Makanya ada kan beristinja pakai batu atau pakai tisu atau pakai kalares pisang kah, atau pakai apakah? Pakai gadang pisang kah? Nah, kalau kita babaso bekame, babaso bahera itu boleh kada pakai air walaupun ada air. Jadi kan usahakan kita pakai teh Rio itu kesan minum aja. Jadi misalnya kenapa kami di jalan padang hutan, kenapa kami aja. Habis itu cari misalnya bersedia kalau kan apalagi wah ini ada jadi dalam sama tisu nah. Tuting batu palitakan lagi nang basahnya tuh nah. Misalnya basah nah. Hilang basahnya lah. Itu sudah sah istinja kita. Walaupun enggak ada pakai banyu. Itu harus daun kering, Pak. Sampai kering. Daunnya daun kering kira. Boleh daun hidup boleh. Kira dulu lah daun tuh kawalah gasan istinja. Intinya lah benda tuh kawa menyerap banyu. Amunnya nang coba loh, kelaras pisang tuh lainnya menyerap banyu. Iyalah. Bisa. Bisa aja benda apa, tapi asal benda itu jangan dihormati lah. Amun benda dihormati, contoh ada kertas tapi tulisan nama Allah tuh kan boleh kalau tulisannya, atau roti maka nah termasuk tadi tuh minuman tuh termasuk
Itu dihormati jangan. Atau misalnya roti kering, roti Roma nah dipalitakan ke sana istinja, jangan tuh dihormati makanan itu. Yang kada dihormati dan bendanya pun kesat, maksud kesat tuh kawa menghilangkan benda najis itu. Nah, nang nyaman itu tisu nyaman nah. Bila di mobil itu sama tisu, kalau minum bakami di pinggir jalan, padang sunyi. Kalau untuk bakami aja lah, insya Allah saat buting tisu gin, kawa kita bebinian pinanya 3 tisu leh. Pina lah. Nah asal tentang hilang basahnya tuh nah sudah. Amun behira, misalnya harahatan nurih nih, nak behira penurihan itu, sangu tisu pun dulu. Bisa juga. Nah misalnya anggaplah ini lubang murid nah palite nang bakas nang najis nang masih menempel nang di situnya nah sudah asal ainun najasahnya hilang sudah dimaafkan walaupun asarun najasahnya ada, maksudnya itu bila diciuman kaciuman bina bau tahi di burit bakasnya itu dimaafkan itu bisa boleh hampulur jagung, maksudnya nang bakas sudah nang sudah dibuangi, sudah dimakani dan jagungnya, namun ada jagung itu kan pada boleh tuh makanan, nang hampulur jagung tuh nah nyaman, putar aja lagi di bawang berita, nah lingis, nggak tahu mina berikit lah, di situ, pokoknya intinya kawa menghilangkan benda najis yang menempel nah jadi menghilangkan najis istinya tuh boleh kada pakai banyu walaupun ada banyu kayak orang di pesawat kan tisu ya Allah ada sebagian orang-orang yang di barat tuh tisu ada di kloset tuh nah jadi bila kehabisan banyu tuh kau aja pakai kada pakai tisu cuman menyimburnya rawa tertinggal di situ kotorannya. Tapi bahira di padang hutan yang mana aja biar tinggalkan aja situ. Atau tabuk ada tanah beda tuh lain kayak zaman Nabi itu nyan pasir, kadang pasir nah pakai tangan aja menabuk bahira tutup bisnisnya pakai batu. Yang abdalnya pakai olah bisnisnya tuh pakai batu loh, yang pakai banyu. Pakai batu loh, pakai banyu. Jadi batu tuh menghilangkan ainun najasah benda najisnya, adapun banyu tuh menghilangkan asarun najasah bekas itu ya nang pina meningur bau-bau. Nah itu seandainya kada pakai banyu tak, pakai batu aja, asal hilang nang benda najis itu sah sudah istinjanya. Ya cuman kalau kita nih pakai banyu yang biasanya lah, bisa pakai batu. Nah itu. Jadi maksud ulun nang harus pakai banyu itulah menghilangkan najis nang selain di kemaluan itu. Contoh najis di tangan. Itu kan lain di kemaluan gitu nih, lain di istinja karenanya itu. Misalnya nih, kita tajabai tahi anak. Anak membuangnya tahi anak tajabai. Nah, itu harus pakai banyu. Amun pakai tisu kayak ini, itu masih ada najisnya tidak dimaafkan. Harus pakai banyu juga pulang. Akhirnya sama juga tuh lantai kita ada nang keramik, ada nang teh cacak gugur. Biasanya teh cacak gugur tuh nang hanyar tuh basah teh cacaknya gugur ke lantai. Apa ya biasanya yang kita lakukan ya? Kertas pakai tisu. Maka tanpa basa-basa tuh aja kita lah buang aja sudah kada peduli, padahal itu ada najisnya lagi masih najis, namanya najis hukmiyah. Karena najis itu ada dua, ada najis ainiyah, artinya najis ainiyah tuh ain tuh benda, ada bendanya tuh kita buangin najis ainiyah, sudah hilang sudah, coba itu ada